ប៉ុន្តែជាចុងក្រោយសំខាន់គឺរឿងធ្វើផ្ទាល់ហ្នឹងហើយគឺធ្វើឲ្យបានចេញជារបស់ឯមួយហ្នឹងហើយឬកែច្នៃដំណើរផលិតកម្មផ្សេងមួយទៅជារបស់ដើម្បីឲ្យផលិតរបស់ឯមួយបានប្រសើរជាងមុនអាហ្នឹងគឺពិសេសហើយបាទធ្វើបានអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវការអ្នកជាងត្រូវការវិស្វករបាទដែលធ្វើទៅលើរបស់ហ្នឹងផ្ទាល់ខ្ញុំនិយាយទៅសុខខ្មែរយើងរងថ្ងៃគឺមានគំនិតមានច្រើនណាស់មាន idea dreaming អីគំនិតអស់ច្រើនណាស់តែខ្វះអ្នកដែលគុំអាគំនិតហ្នឹងចេញជារបស់ពិតហើយខ្វះណាស់ខ្ញុំនិយាយត្រង់ទៅខ្វះអ្នកណាថាសបោមកឲ្យយកពោះតាមមកខ្ញុំនឹងកែពាក្យខ្ញុំតែរាល់ថ្ងៃខ្ញុំថាខ្វះណាស់អ្នកដែលតែបើគំនិតសបោណាស់គំនិតតែចេញជារបស់ពិតអត់មានទេបាទដូចខ្ញុំសង្កេតមើលឃើញលោកសុជាតិដែលអាសាបង្ហាញសបផ្សាយតាមតាមបណ្ដាញសង្គមណា Facebook ឬ LinkedIn នេះខ្ញុំឃើញខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មែនតើនៅពេលដែលលោកសុជាតិបានធ្វើផ្ទាល់ធ្វើរបស់របរចេញជារូបរាងពិតប្រាកដមែនពីព្រោះលោកសុជាតិលើកឡើងអញ្ចឹងគំនិតវាអាចកើតមានណាគំនិតទាំងគំនិតល្អគំនិតខុសគំនិតត្រូវគំនិតអីវាមានទាំងអស់ហើយមានច្រើនណាស់ប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គឺធ្វើឲ្យគំនិតហ្នឹងចេញជាផលិតផលរបស់ពិតបាទចេញជារបស់ពិតអាហ្នឹងដែលមិនសូវមានមើលឃើញស្ទាបបានប្រើកើតបាទដូចខ្ញុំនិយាយគ្រាន់តែចក្រានកៅមួយក៏ខ្ញុំពិបាកនឹងរោធ្វើដែរអ្នកបច្ចេកទេសធ្វើចក្រានមួយដែរអាចដុតទាំងកាអំពៅបានដុតទាំងឈើបានហើយអាចជំនួសបានដោយអេលិចត្រូនិកទៀតបាទអត់មានទេហើយបើមានវិញមានគុំគុំអ្នកនេះចេះនេះអ្នកនេះចេះនោះអញ្ចឹងទៅហើយពិបាកមករោណាពិបាកណាស់និយាយត្រង់តែម្ដងអញ្ចឹងហើយនេះហើយជាយើងមាននវានុវត្តតែគំនិតតែអ្នកជំនាញតែធ្វើវាអត់មានអញ្ចឹងជាយាមបងប្អូនយើងជាយាមងាកទៅរៀនអាហ្នឹងវិញហើយកុំទៅតបអថាជាងហ្នឹងអត់ចេះណាមានគំនិតហ្នឹងពីខ្ញុំលើកពីដើមយើងរៀន IT រៀនអីគេហៅជាងខឹងខ្ញុំនិយាយត្រង់អ្នកជំនាន់ខ្ញុំ5 10 20ឆ្នាំមុនចេញនឹងចេញមានអាគំនិតហ្នឹងចឹងហ៎បងមានគំនិតហ្នឹងចឹងហើយបានជាបងប្អូនយើងអត់សូវរៀនជំនាញជាងជំនាញមេកានិកជំនាញអីអស់ហ្នឹងតែធ្វើឲ្យប្រទេសយើងដល់ចំណុចហ្នឹងមានតែគំនិតខ្វះរបស់ពិតឲ្យចេញជាហេតុផលបាទសូមអរគុណណាស់លោកសុជាតិអញ្ចឹងដូចលោកសុជាតិបានលើកឡើងតាំងពីដើមមករហូតនៃការចាប់ដើមហ្នឹងណាចេញមកពីគំនិតនៃការដែលថាចង់ជំនះចង់ថាធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យមានរបស់ខ្លួនឯងកំពឹងលើការដកដង្ហើមអ្នកដទៃហើយមើលទៅលើឃើញធនធានខ្លួនយើងដែលមានដោយឫស្សីកាអំពៅហ្នឹងរបស់ដោយកាអំពៅរបស់ចៅតែប៉ុន្តែយកមកច្នៃណាហើយបំណងមួយទៀតចង់ជំរុញឲ្យយើងធ្វើការគេហៅថាកែច្នៃឡើងវិញណាបាទជាជាងការប្រើផ្លាស្ទិកអាហ្នឹងគឺការចូលរួមមួយនៅក្នុងការធ្វើឲ្យមានជារបៀបនៃបរិស្ថានបាទហើយបំណងធំមួយគឺនាំចេញផលិតផលរបស់យើងទៅបរទេសណាដែលផលិតនៅស្រុកខ្មែរចង់ឲ្យថាជា SME មួយណាជាក្រុមហ៊ុនតូចមួយទៅជាមធ្យមទៅជាធំដែលបំលែងខ្លួនអាចទៅជាក្រុមហ៊ុនផលិតបានហើយដែលស្ដាប់បំណងក្នុងគេហៅថាបំណងចុងក្រោយរបស់រដ្ឋសុជាតិនេះគឺ10ឆ្នាំទៀតគឺចង់ធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យ MG អាចផលិតដំណើរគេហៅម៉ាស៊ីនផលិតរបស់ខ្លួនឯងបានជាជាងយើងពឹងទៅលើបរទេសអឺបាទកាត់បងទីហ្នឹងរឿងខ្ញុំតែនិយាយពួតគ្នាណាយើងនិយាយអួតខ្ញុំទៅចិនអីដែលខ្ញុំទៅវិវិតរោងចក្រអីដែលពួតគងខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំឲ្យកោះទេហើយខ្ញុំថាខ្ញុំធ្វើរោងចក្រមួយវាខ្មែរគេខ្វូតគេឲ្យអីតម្លៃយើងទាំងអស់បងគិតមើលប្រហែលប៉ុន្មានលានរោងចក្រដែលឆ្នៃកិនវត្ថុធាតុដើមអីផង300លាន300លាន300លានហ្នឹងគឺត្រូវគេមានហើយគេធ្វើហើយគេមានទាំងអស់យើងត្រូវតាំងពីការដាំដុះយើងនិយាយថាច្រើនតែបើយើងកន់វាខ្លីមកគេមាន proposal គេឲ្យយើងមកទាំងការដាំដុះចឹងត្រូវមានដីដាំដុះយើងមិនអាចរីឡាយលើគេទេត្រូវដាំដុះដីម៉ានឲ្យកាប់មួយថ្ងៃ100តោនហើយត្រូវចេញ30តោនចឹងណាបងមានចឹងថាទៅមិនរួចទេប្រទេសអ្នកឯងនោះចឹងខ្ញុំថាចឹងខ្ញុំធ្វើមួយដែរខ្ញុំត្រូវធ្វើខ្លួនឯងមួយពី A ដល់ Z មានពីកដល់អមានអីដែរ
nhom phơi luôn ai mũi ấy bằng hai nhà ai vậy chẳng ban nhom mà sắc xa ra chiếu phơi bị cạm phơi nó nhom phơi luôn ai sưng từ đằng ó hãy tranh chiếu lật phơi mà đại đại nhom trai họ bay mơn chuyện nhưng nhà bay rồi liên nhom bay mơn nhẹ nhom thơ ban này ni chi miền đây ra chùm nha ta thơ mới ở trên nhà nó viên nó quá thơ mới ở trên chiếu ruộng riêng phân hay còn là pum còn ấy mình rối thế nhưng dây là bị xa pum môi thơ chán tăng nhom trai ở họ buồn nhom thơ pum mà tóc mai nhưng họ mới miền cái lai ná là ai thơ pum mà bọn dây thường là pum mà mặn mặn miền đây che thơ pum ắt pum ấy ni ai tai bảo pum ấy men tên pum cai pum ấy ni thơ ba thế chưa đâu nè nhưng khơi nắng chạm pum cai môi mình nhưng mau cao mình bán nó ở đây trong biệt xa không ai dương này ra sát đôi chặt bùm trâu thơ đôi bỏ bùm thế không bà. Mình nghe thế à bùm môi nó biệt xa rưng nè em xin chụp đâu mình nghe thế đặt bùm hay cứ chanh mau này nắng hay đây ta bật cọt hay chanh mau ớt khó bùm chẳng ba là nhùng rối nhọt đo ra nhùng buộc nhóm bà thơ ấy cái đó bà tha tuột ba đó nhầm tuột ở chôn môi này ai si khi mà rồi khó phía tay nhầm tuột để ai chôn môi mà cọ bên miền này thơ ấy ở ban môi thần ta ta là biết chôn không biết vì cái đó si chụp râu mấy không nhớ đấy không bà. Thơ đo thần thơ đo môi phất thần nhé cái tuột dương chôn mà rồi cọ đấy thơ mất tuột chôn này anh mà cọ mấy à rom về tuột chôn như mày chẳng pê là dương cất cái thơ ban bây rồi liên cái thơ bản dương trai bây mơn tranh bản cái ban đôi cái này cái dương đo trong nói tại dương thơ bản dương kết tiết ok ông chi dương đo trong nói bây rồi liên tiết ok đọc cho nam chiến tiết mình đọc ngay nhưng mà cho nam cái chưa dương lâu nhóm chầm nay phê chết đọc cho nam này lâu nhóm chầm nay phê đọc cho nam thiết nè anh chưa đọc nhóm ai thơ bản này mà nè anh biết vô mà thương ổn hết rồi mình đọc nhóm này ai thơ bản này nè chia chia trong vẫn đọc cùng nít đó hạ cân dương ở dưới vi trong trong đấy nè đau đây đau tiệt ấy chạy khnề đại than nè na chạy ấy nè na chạy ấy hôm nay bữa tới chứ trading kiểu nè thì lỡ chấp đam vô là đoạn hàng kế chun kế tới phùng phuốc nó trong cái đó ban ấy trong gói bao kia được không đó nè sai bài chân nè distributor chỉ nhận brand kế chỉ nhận ấy bình dũng hay không tại trong cái đó bạn này nhà lấy gì chấp đam gì mau cần nghĩa mò blood nghĩa mò phơ mạc luôn ai nghĩa mò ấy ở đầm bay ấy ở miền là tạ sinh nhan mới ra ok thì nhom vậy mới mất bẹt cái nhom hàng còn hồ long nhé còn thằng hàn điền cái nhom philip cái nhom à còn vậy unilever có cái nhom có cái gì đó hồ long nữa nhom hồ long ấy vậy còn ai miền ấy cái này âm chi cái nhom nhé nhom miền như vậy phải chụp tiết này nó hồ long nó pacific âm chi đâu bỏ không ai trong ban chứng này mình anh chụp vô nhóm nhưng vậy đó nhưng mình fulfill được nhóm này bỏ fulfill được nhóm bấm pin là đầm rau cá nhóm việc crop ấy trong hộp một ngày sạch bầy cả lỗ của bác thấy nhóm hộp ấy nhóm nhóm không nhóm trong thôi ấy mấy chết xa như nè tàu hồ long tờ rót được ô âm chi cái đó Campuchia đi con giấy đó Philip hồ long Heineken hồ lòng, Unilever hồ lòng, đấy, tê. Chứ không ấy, chứ không tê hồ lòng nó thôm ấy, cái đó buôn phải làm đọc liên được cái này. À, bốn nhóm ban kết mà có chớn, buôn đọc, phải làm đọc liên, mùi đọc liên được cái này. Tại đây có tu dương dương quá, nhìn ra, chẳng nhóm phạt đạo được phô chuyên này ấy. Người nói chi ca chạy đồng lệ cho rồi chi streaming, chi innovation này, phê dương stream. Bà, đập tư ở vầy đề lục sự chiến ban chạy đồng lệ, ban trap piao vậy để bạn thử mới chỉ riêng cả thử bật bật cọ máu và trong cha bà rong mình thấy hay trong cả bài liên sâu bên nắng này nè pro chia riêng đã thử bật bật cọt nè nông niềm lục sự chia chia entrepreneur chia cha bà làm chia xã cần chia mê được nom là nông cầm hôn bọc luôn này nâng hay gọi chia nè đã thử này viên là bọt nè chân này mới đây nè bằng cá thấy chân này tranh chia là bọt xem xem mình thường mà chân này là bọt mình thấy chân này đầm lá ca vật lật đường điện nè mà sân vật lật đường điện chẳng trong ban cầm đất lục sự chiết nên chỉ trong cầu ấy nó nhầm sầm chỉ điệp sùi trong cầu ấy thật lục sự chiết đo cầm đất miền đồng bồn miền này khác làm rạp
co sang khuôn nè chỉ để thà đôi nè trong phơ xem xe nè chỉ ăn đập chia thà cân chỉ mới được nom cái đấy chỉ nè chuẩn bị cái đấy đồng bay ở khai khuôn tới chỉ nè là innovator nè nè chỉ nè phơ nè viên vật nè bà bông chỉ cùng nết khi nhom chỉ vậy được khi nhom chụp chỉ chết khi nhom ấy mình đang khó rồi trâu từ bông ổn thế này chụp chụp buộc nhom nhom ta bọn nẹt miên lôi mùi liên đồ la tinh lan mùi mình xem ai cái nhóm ai thưa ban con mùi thì của ấy nẹt tinh nhóm thưa nhóm ơi đồng lai từ lỡ ca để dương thưa nhớ không anh ấy nhóm chọn ơi pena để hạ cân dương miên cũng nên nặng nâng hai chiên đầu biên được quả không ai khơi cái rụp riêng tại mà được phong hàng không ấy việc chăm gì nẹt miên lôi tinh lan man mùi tại nhom miên cũng nết nhom ai thôi con man mùi chẳng value đầm lay này con nhom nhom tha lơ la nẹt miên một thằng nạp hiệp luôn ai phong bay được tôi phong bay được ấy tại công công tô tôn tơ nâng phong phải đẹp hàng cờ với nhom vậy có cái gọi ngay cái xưa là miền ba nằng luôn nhom miên tệ miên tệ miên anh đồng luôn thế tại khi nhom miên cũng đất ở nữa rob liên nhé pra âm chi rồi ngày hãy kê ta âm chi đang bỏ bật tê na bỏ nè na cục phẩm hay âm chi đang đôi bỏ tê na ớt nhom ớt sờ bay chết tê nhom gì nhom hay nhom ở cha nó cứ mình đời xa nhận là thì cứ đời xa cá prang prai một cái nhung thì vì rằng nhóm phá được bóng nhóm ắt bên chất thế mình nhóm phá cứ nhóm phá đấy bóng đấy một nhóm phá được bóng nhóm copy bóng nè nhóm tranh bóng rồi đấy bóng cái là chẳng bàn là dương chẳng bàn là âm chi mỗi cứ rưu co bật tê dương rạc rân cứ tổng miên cũng nên nè chia luôn anh đầm lay nè toàn mình chia luôn này chia tạp nhan bò tê chứ chẳng là âm chi dương ắt ao bò tê na để lơ ha sắp phía rồi phải cho văn dương biên nhẹ để cho ruộng thấy có dương biên bò tê có chui đây dương o con quạt nè bông tay dương phong đẹp xa rất tha chia rồi bò dương bên na để chia rồi bò dương cướp cả lại ao để dương ha sắp mũi cứ chia rồi bò dương sành chiết dương tới bông bà cầm hôn cái đây, ai tại dương hai sấp mũi phía rồi cứ sành chiết không ai, chẳng nhom tay tại ai đặt không lẽ khai được cả bọc cầm hôn cứ mình ai cầm hai sấp phía rồi hai sấp mũi phía rồi để chia mà cha được bọc cầm không ai, chẳng cầm hôn nâu tay chia à đặt sành nhán cứ sành chiết không ai, tự đo na có bọc không ai đây, hiểu không? Được cái này, anh ấy được trong bàn này, ấy cả innovation ấy cái đó, cả thưa giờ ta nở viên nở vót ấy năng được không? Copy cái cho trái thương mách ở dưới chia là bao nhiêu bấm like như mà bao nhiêu bởi vì bấm like như chia hai sấp bôi phía rồi chia màu dương hết bao nhiêu không nhưng mà ai tới thua ở vây để thông mây mà rồi phía rồi thì bong và lật lan nhưng lật lan ấy, cái bong và lật chứ nhưng lật cho đó không? Mình ai được bong tại bờ thang bong và lật lan nhưng tôi lật ấy thế ở cả đây vì mình nghe vậy nghe không dương thở thở thua với đại miên nằm rau cá nó tia ra rắc tái dương cho mọi thứ ở phía miên tùm nơ bậc cam hay phía đô mọi chuyện bỏ dương dương cái máy còn lại phía tới chứ là bỏ dương tại nhà mà thưa bà ở đôi thì bà nó cứ đang bỏ thấu nó cứ chưa chưa bỏ dương bà sau mà con lực sự chiến đại bàn nơi chấm nai pê bắt đầu nơi cầm đất và sao mình tên đấy bẹ còn hay đấy cứ trong bàn riêng bay buồn chấm nói thầm thầm đấy bẹ còn chấm môi nâng hiệp chia sạ cần đấy sạ cần thơ nơi viên đồ nè đặc nón thơ nơi viên đồ vòn hay có chia nơi viên đồ vòn nè thơ nơi viên đồ vòn của này tiệt đấy và phía ông đây chúng ta innovator tới bữa nay phía ngoài dùng đằng tháp rau phía chẳng vậy nữa miền này thàn nét phơi nền văn hóa mòn đây nhé và chẳng cứ chỉ riêng tầm khăn hay mối thế cứ xa đá chui từ đó cái hậu là nhăng ao mình nu ao nẹp xe tiền để đạp tới quạt chi yếm phơi quạt răng phơi ao miên một là phết nở vây được khu này phơi được khu này bạc cờ nhé
mình men còn là chỉ cầm đất chỉ từ đây lo lo mà bằng hai thế còn thái cứ trở tại bằng khác ở tranh chia là bỏ miền chỉ ruộng riêng làm bây dương ai thà ní dương chủng nuôi là bỏ nom châu mà chủng nuôi thấy cái dương cái ai miền nào cát nông cát nom tranh cho cao đại thôi miền nào bây đại hà đại chia là bỏ bằng khác đói không ai dương bà nhưng mà chia mà cha chia gặp bị chay chia thì dương chia bôi anh mình đang đập bỏ phai rằng nó tay được nhiều vậy thương mấy ơi vì đo chúng nói tham lặng hãy dương nè cục rồi vậy bà chân xu mà con trai nó được chiên bà bà đó là nơi cầm đất đo phá sai sầm rạp nơi không cam thì dương hay nè nhưng chưa tha bom ôn dương bên chỉ bàn riêng nè nơi không cam thì bỏ dương nè ta mà dạ đại lục sự chiết bàn chạy rầm lè bàn chìm riệp chun có lòng mình đi bẹp con chìm mùi nâng ca phơi nơi viên bọn không niềm chia sạ cơn không niềm chia nơi được nom nơi không cầm hôn phá lật cam mùi bà sôm ảo khôn, sôm chưa rịp lìa. The next generation Ford Ranger Raptor.